rai eravando l'avviso arco anche la del genere alle quattro e mezzo ma devo andare ora fa la rette suono ma non pigli suono non li vedete uno è l'ufficio darrix oi me lo potresti distrarre che vado di cieco raga uno è giù da me uno che scende l'ufficio no no non dovevi entrare però mi sei affrizzato pietro capì eh sta qua giù davanti a me dov'è che stanno io sto in ufficio a scoprire dove è che stanno bella mamma mia non morivo vieni pietro copritemi copritemi bella vieni pietro vieni pietro come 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 io no no ce l'ho 25 si non c'è la recon veste si recon questa è oh ma te con le maschere e bancomi la ciclops ah ok c'è quel titolo vabbè quello dice perchè c'è il personaggio che altro no non c'entra nulla la velocità è quella vabbè si lo so si ma è più shottabile capito? perchè non te la prendi il cambio sesso? eh lo so me ne dimendi adesso vabbè non ti preoccupare come scuola come scuola me lo sentivo che era di headshot eppure bello mi ha detto bella ma chi? ma stai pensavo di essere fatta una fregna c'era da c'era da c'era da ok niente ok niente no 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 c'era da c'era da c'era da c'era da c'era da vero ma per caso la itap bella bella assi su questo ultimo macchina gregge ok Ok, devo far muovere, no? Bello! Oh! Ma guarda questo va! Oh, attenzione però, Zarrick stava dietro di me Stava dietro di te Dagli uffici stavo Sì, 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 dietro di te, boss, è scappato Bella, bella, bellissima Prati Sono un po' scasso, però, eh Sopra la base Eh, donna, vieni qua Tu guarda, Jenny, quanto è serio lì sopra Sì, sì, sono qui Ma mi sapete che sono... Ah no Non li vedete Oh, ma... Real tank Com'è da? Tutte e due? No, uno solo No, uno solo al parco Un real tank Un real tank Lo ragazzi mi sta sparando Eh, no, ti aspetti, ti faccio il parco Un real park, un real park Da che parte, eh? Eh, parco proprio Eh, sopra, andando sopra, andando sopra Tank che parte, eh? Ok, ok, si sono qui È morto quella parte, eh? Buona Occhio, Pietro, che russa, no? Vabbè, no, questo è cambio a base, vabbè No, non lo so Ma c'è la sia famosa E che è nata ca' segreto Lo sai Nata ca' segreto Ma a me la chissetti a me No, no Ti esce il ghillie per mano, mamma mia Io vado da me a un counter, tu Eh, ma ho tutto tanto piggio, capito? Eh, eh, po' ghillie no? Ah, ma io piggio, la giapiglia, prima o poi Prima o poi ma troppo forte è una al parco ma con questa m416 sciolta non so quanta vita hai quale 416 la camo ma ricompensate in mano a me non sciolta non lo faccio ilfa team wins round start è un caldo mi è un caldo è un caldo raga uno mi ha tancato time c'ho poca vita stanno qua 2 vattene al tank vattene alle scale vattene alle scale c'ho 30 di vita pietro non è cosa vieni qua al parco con noi ma perché sono morto non posso stare vattene al parco c'è spavano preciso 7.000 un'altra ma buona buona da fare no bella vattene al parco vattene al parco il primo mio quello si vero si è limbo per il mio lavoro 30 giorni 4 4 quello fuori e forte come armo oh io mi farei 4 4 4 aspettare 4 5 5 6 6 5 6 6 6 6 6 6 6 7 7 7 8 8 8 8 9 9 9 9 10 10 10 10 10 11 11 13 20 22 20